Assalamualaikum semuanya, selamat datang di YouTube channel aku Eka Aprilia. Oke, kali ini aku mau unboxing ring LED seharga 85.000. Harga 85.000. Sebagus apa sih? Oke, kalau kalian penasaran, sebelum lanjut ke videonya, kalian jangan lupa di like, comment, and subscribe. Ini dia barangnya tuh. Ini barangnya. Ini belum sama sekali aku buka, ini masih kayak segel gitu, masih dibungkus. Ini aku belum buka sama sekali. Terus aku juga belum tahu seberapa bagusnya sih. Kalau kalian penasaran, aku mau buka satu persatu dulu. BTW ini tinggi tripodnya itu 2,1 meter, berarti itu tinggi banget. Menurut aku tuh udah tinggi ya. Sekarang aku mau ambil ini aku buka pakai gunting. Aku mau buka tripodnya dulu. Nah, ini masih ada ininya kardusnya. Ini bagus banget packingnya kalau pakai ginian anuan. aduh apaan sih? Nih, ini tingginya. Sekarang mau buka dari mana sih? Terus ini tuh ini penampakannya banget. Tuh ini penampakannya ini. Tuh, wow, keren banget ini, bagus deh. Menurut aku ini kayak kuat banget, ini kayak kokoh gitu. Pokoknya ini menurut aku udah tinggi banget ya, sekitaran 2,1 meter tingginya. Ini bagus banget. Terus ini kan ada kayak diatur-aturnya gitu kan. Kalau buat yang suka tiktokan, ini cocok banget buat kalian kayak. Oke, selanjutnya aku mau buka itunya ring lightnya. Ini aku buka lampu ring lightnya. Kita buka ya. Ini lampu ring lightnya. Ini kayak diameternya itu 26 cm. Jadinya tuh menurut aku tuh nggak kecil dan juga nggak terlalu besar, kayak sedang gitu. Nih, kita buka penampakannya. Tuh, ini penampakannya, kalian tahu kan? Susah banget sih. Tuh, ini 26. Tuh ininya 26. Tuh 26. Kita mau ini penampakan dari luarnya. Aku mau buka dalamnya. Isinya ada apa aja? Tara, ini lampu ring lightnya. Oh iya, BTW ini di dalamnya ada smartphone holdernya gini. Ini masih kayak belum jadi satu gitu. Terus ini juga ada ball headnya, kayak naruh buat nyatuin ininya. Terus terakhir ini, wow, keren ini. Terus ini
colokannya ini juga menurut aku kayaknya lumayan panjang deh. Sebentar. Tuh. Ini menurut aku udah panjang. Terus ininya itu buat kayak ini buat nyalain. Terus ini buat kayak ngurangin cahayanya. Kalau buat kalian cahayanya terlalu terang, ini kalian bisa kurangin gitu. Terus ini juga ada bisa nambahin cahayanya kalau cahayanya kurang kurang terang gitu, kurang terang. Nah, aku mau pasang ring lightnya. Nanti kalau udah jadi nanti sudah selesai aku kasih tahu ya penampakan ring lightnya kalau udah jadi. Oh iya, ini nggak ada kayak colokan buat chargernya, jadinya buat charger kalian sendiri gitu ya. Ini kita masukin. Ini dia penampakan ring lightnya. Ini menurut aku tuh bagus banget. Terus buat kakinya ini kokoh banget tuh, kayak kuat gitu guys. Tuh, kalau saran aku sih, aku tuh lebih suka kayak kakinya itu kayak gini daripada kaki panjangnya di kaki sini. Kan biasanya kan ada yang diatur dari kaki, terus ada juga diatur dari sini. Nah, aku tuh lebih suka itu diaturnya tuh dari sini, soalnya tuh kayak gimana gitu, lebih enaknya tuh dari sini daripada dari kaki ini. Oke, aku mau coba nyala apa enggak. Nah, ini penampakannya yang udah aku udah aku nyalain tuh, bagus banget. Ini bagus banget buat kalian yang suka main TikTok. Ini recommended banget buat kalian. Terus ini juga bisa buat kalau kalian pengen buat konten YouTube, kalian bisa pakai ini nih. Bagus banget, recommended pokoknya. Terus ini cahayanya juga bisa diatur dari sini. Tuh, dari sini guys. Ini aku mau nambahin. Tuh, ini udah mentok sih. Terus aku mau kurangin. Tuh, ini bisa dikurangin ya. Kalau kalian pengen terang juga bisa gini. Tuh, keren banget. Pokoknya recommended banget. Sumpah ini bagus banget. Tuh. Tuh. Cantik banget. Tuh. Keren kan? Nah, ini penampilannya, hasilnya ini jernih banget menurut aku sih. Terus kalau kalian pengen kayak diredupin atau diterangin bisa gitu. Terus pokoknya ini recommended banget buat kalian. Bisa buat apa aja, pokoknya penerangannya bagus banget pokoknya. Oh ya, buat kalian yang penasaran, Kak, beli di mana sih ring lightnya? Aku kasih tahu, aku beli di salah satu online shop di Shopee. Ini bagus banget, pokoknya recommended banget buat kalian yang pengen beli ring light kayak aku ini. Ini belinya di Shopee, nama tokonya itu Lele Best. Aku taruh di sini. Tuh. Nah, di situ juga banyak banget buat kayak perlengkapan buat konten, kayak terus buat perlengkapan kayak apa aja, pokoknya di situ ada kayak ada ring light, terus tripod, terus pokoknya macam-macam banget di situ buat nambah. Pokoknya bagus banget pokoknya di situ. Terima kasih buat kalian yang udah nonton video ini. Jangan lupa kalian like dan subscribe channel aku ini biar aku tuh semangat buat kontennya. Oh ya, jangan lupa follow IG aku di sini. Terus juga aku punya TikTok. Jangan lupa follow TikTok aku juga di sini. Tuh.
Terima kasih yang udah nonton video ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.